Hnub no peb cov nus muag los sib ntsib, kuv niam nkawd tua os peb noj na, tab sis mas cov hauv nab tua cov no. Hauv nab loj tua na. Peb tus tub loj sib luag zog, tsis los ntshav ntau li na. Tsis luaj li, tsis me li thaum hlais tsis tau txog, quaj taug. Hlais ntxiv tsis tau txog. Kom tob zog, koj ua los rau pem xub qwb, koj hlais los rau pem xub qwb pem no, hlais tsis tau txog, ib suam ntxiv rau hauv. Ib suam ntxiv rau hauv. Yus tsis kheev tua qhov no, koj ntshai tseem mob zog. Cas plaub hmo, txog tag no mam li khuv nab khuv tas. Ib tug mus ib tug los, ib tug mus ib tug los, koj no ces qhov kiag. Ib co ntsej muag loj loj kab kheej ib yam. Ib co ntsej muag loj loj kab kheej ib yam. Tib co muaj muaj tsim xwb mos. Rau kiag hauv lub kiab mos ntawd, rau kiag hauv lauj kaub qhib lauj kaub mas. Cia peb tug aib ua noj. Peb tug hauv nab no ua peb noj hmo no. Wb so. Aib yus txhob ua, cia aib mos nkawd ua. Aib yus niaj hnub tau ua thiab. Leej tug, leej tug. Os plaub ntau dhau yom, ntses ntub tsis txhaum li. Ces rau ywg, ces rau lub khub, ces rau lub khub has tuaj. No ces hauv nab loj zaum ntsia, luag ntxhi luag ntxhi tas li. Phum cai na poj nej yog. Zoo siab los me tub me nyuam los txhij no ces zoo siab. Qe mas yeej txhua lub tab sis mas tsis laib noj. Yeej ua txhua lub xa hnub xiv sau npe xwb. Txog ces qe lwj tas. Sau npe, leej lub leej lub thiab. Thaum lawv coj mus txog saum rooj nyias xaiv nyias xaiv nyias lub npe. Luag tej tsis nyiam nyob dawb na. Twb yuav coj pem luaj teb ntoo yas na. Tus no coj mus luaj, coj mus ev dej nram kwj ha los hos. Ev tshuaj los tua. Es tshuaj los tua nyom. Tsis es tshuaj mas, tshuaj tua nroj. Es dej tua tshuaj. Es dej los tov tshuaj tua. Koj ua tsi nws yeej ua tsis tas li, nws niam nyob. Peb ua mov siav noj hmo. Tim no yog peb noj hmo tim no. Ua laib mov siav no peb noj hmo. Noj tsi os? Ua qab os, ua qab os. Qab kawg los cas tus me me no tsis noj os? Tus no, Ab Cwm, yog koj tsis noj? Tab tom koj tsaus ntuj dhau los puas pom kev noj mov?